Hello kakabsat, naimbag nga aldaw tayo amin, naimbag nga rabii, naimbag nga bigat. Dito i-flex ko ket, iso daytoy iti trabaho ni John nga nagpatpat kakabsat from 6 p.m. to 3 p.m. in the morning na. Grabe! Napuyat kami sa kahihintay, papi! Pero solid naman. Solid met kakabsat iti napad na pinag-extraan. Taday jay 9 hours na imbes nga 14 euro ti kada oras dandani nagbalin 20 euro kasi kontento da kakabsat dayjay nag-birthday ken dayjay lalaki. Imagine 60 persons iti sinerban na. Bale, barbaro manindeto yen kakabsat nga obrana. May kaalo nga obrana iti rabii. Thanks God. Ken detoy man September 22 addan tumanin pero barbareng no awan iti among mi nga mairana kakabsat ta birthday sa mandayay papanannan. Ta nakita da ket napintas ti panag-serve na, syempre pagdidinamagan da kakabsat, iso nga kasdiay. Adu iti nangala iti number nan kakabsat. O barbaring ano tawagan da ket mayra na nga awan iti trabaho mi. Ngamin mas kayat na ni John iti agubra iti kastoy ta kasla restaurante kakabsat. Ta iso na ket galing iti restaurante nga nagubra iti nasurok nga 10 years. Pero maya latta kakabsat no agubra ta isupay nga nayon nga igatang iti masida wenno makan aglalo adda iti dua nga ubing mi. Anus lang kakabsat iti biag ti OFW. Anya nga rodin kakabsat agpakadan iti numon ti biyang. Bye-bye!